ma sex workers mene timakanizira ntengo okhazizika bwino panopo kuyambira ngati nanga sitili pa malodi oti mwachisawawa sitili ku malodi kwinaku sitili ngapite ngati kumachezi kuyanjani tili pa chisawawa apapa big 5 ndiye kuti amunaone kuti ife akatipeza kuti tasamba kuna kuti iwo atikonda ndi mateni short time 10,000 pena ka 5 pini zimathe amuna mabig ankhanzawa kumalira 2 pini mabwana amalira 2 pini nkumati koma inuyo 2000 mimba yosei 2000 mwandiganizira yani inuyo pepani bwererani ine ndinyengana ndanzanga marabu akubwere nazo ndiye timadikiri akawalalaja timaona ngati talibekana kali kosaja ndamene kuti thandiza ndani koma mbiri okhangani mabwana ndi antima oyipa amatipanga nkhanza ife amatipanga nkhanza loko ni mulumu mmene zimene amatichita zosakhala bwino zija zosakhala bwino zija chifukwa munthu ngati mamuna oti osazindikirika bwino akukuza oti tiyetembenuka ndi kunyenge yakumbuyo akukupatsa ndalama yokwanira 30 koma uja bwana alibwera kuno ndikunyenga yakumbuyo akupereka 5,000 inu timati imene timaitcha position ndiye position ndiye mitundu yone kuti timachaja so mtengo wina musawerengera kuti ndija yakumaso ija ya ukafuna usinda style imakhasa inde kaya ndalama ina awonjezere kaya ndiye kupeza